Hebru bung 13 cang 5 kan siar asile Ca Thianghlim in nan neihmi ah nan lungkim uh tiah in zirh. Minung kan si vekin mai neihmi le mai co tawk ih lungkim thiam hi thil har voi tampi ahcun a si ṭheu. Asinain na neihmi le na co tawk ah lungawi zir aw ti hi tuiṭum ah lo forh ka duh. Ziangahtile zumtu lak rori hmanah mi tampi cu mai neihmi sinak le dinhmun ah lungawi thei lo an um. Lennak taktak timi cu ziangtluk a nambar in ka khawl, ka nei timi hnakin Pathian in a tam maw a mal in pekmi tawktawk ih lungawi thiam zirh hi a si. Leitlun thil le ri neihnun duhhamnak pawl hin tawk ti cin an nei lo. A nei tam ih piang hi an duhham deuhdeuh. Sum le pai, inn le lo ṭha nei cingin thinlung lam dan ah hawidawt bang cuang lo. Mai neih tawk ih lungawi thei lo. Thinlung ih duhkhop lo ih a umtu tampi an um. Milian bik cu a mai neih tawkte le a dinhmun ih lungawi diriam ih a um theitu hi an si. Na neih lomi le na sinak ih a tlin lomi dinhmun daw in nangmah le nangmah phurrit pe aw hlah. Mi tampi cu mi neihmi daw le mi dinhmun daw ih tlangleng lungawi thei lo tla an um. Cuvek si lo dingah ralring aw. Curuangah na neih tawk le na co tawk, na sinak tawkah lungawi zir aw. Cucu Pathian ih duhzawng a si. Na lungkim lo a si hmanah atu ih na dinhmun cekci kha atu ih hrangah na phu tawk le na hrangih ṭha bik a si. Atu ih na thlen cin na dinhmun le sinak tawkah Pathian ah na lungawi a si len, tu ih na dinhmun nak ih sangah a lo khai sang bet ding a si. Pathian in a lo retnak le a lo hruainak hi lamzin nuam cu a si thluh lo ding. Asinain na theihthiam lo a si hmanah a lo pekmi, a lo hruai dan le na dinhmun tawkah Amen na ti thei ringring ih amah na ngol in amah na dungtun lo a si len Pathian in a caan a kim tikah hna sang sawn, dinhmun sang sawn le dinhmun ṭha sawn a lo pe ding. Curuangah na neihmi le na co tawkte ah lungawi thiam zir aw.